беш бу. ТӀаккха кхуна шайга бетонный, железный конструкци собрать йина, чохь хила езаш йолу мебель, оборудование шайга ма яц, самый современный он, уьш шайга заказать йина, уже именно звук, акустик, да, звук ма иза самый дикна кара делар, иза хьажа самый гӀолина заказать йина, уьш цхьаеш хьаен складировать еш ю, цхьаеш хьайохуш новкъа ю, Дала мукъалахь хӀоттийна йолу срок ца завершать дина. ХӀора чекхъяьллачул тӀаьхьа на мировом уровне мероприятеш вай долчохь провести йиш йолуш, шен аналог Россия, СНГ йолчу иштта хаза зал ю, йоккха зал ю. Более 5000 человек вац, одновременно мероприятие йиш йолуш вай, я зал хьалаьцча 42 тысячи квадратов ю. Йоккха зал ю. Ялча нах бабац. Шайга условия хилийтина ю вайн. Ахчанций проблема яц, так, техника йолуш ю, белхалой болуш бу. Ахар болх иштта дӀабахийтар бахьана долуш вайн, шайга условия яр бахьана долуш. Цхьацца конкурсашкахь, номинацешкахь первый месташ бохий, тройки юкъадуьйдий, белхаш хуьлу шайга. Аэропортехь вай некъ дӀабиллина дуьллу, нехан одноэтажный, двухэтажный цӀенош дацара. Царна дуьхьал цӀенош деш ду вай, новго дӀа ма даьлла уьш переселить бина. Шарипов санна цхьатерра хаза шен подсветка йолуш керт яц, и юкъа ца. Джигит дом эцу тӀехь болх дӀабеш бу иза. Вай первый дом ду. Шен чохь нахана бесплатно бассейн, хамам, всесезонный детский игровой, спортзал нахана уьш бесплатно чохь хир йолуш. Парк тӀехь ян езаш йолу шайга заказать йина материал. Цигахь оьшуш йолу брусчатка, бичча дерг, кхидерг, тӀаккха одновременно болх Дала мукъалахь парк юхашара болу второй линии цӀе вай кийча хир йолуш иштта. Фонтан хир бу цигахь. ДӀа а ма дӀабайта беза. Валла дуй. Шоккхахь. Ахьа ма-аллара, кӀирнах шайн цхьа этаж йолчу образец фасад дӀатухуш, эцу тӀехь болх беш бу. Дуьхьал долу маьждиг дӀадоцуш ду. Юкъахь йолу церковь дӀайолийна, цу тӀехь шайн болх беш бу уьш. Юхашара ден город долчу хенахь и церковь, и шиъ маьждиг, тӀаккха хӀара домаш, хӀара гӀаш лелаш бульвар бора. Важа маьждиг тӀаккха ду, второй шина маьждиге соединение бульвар. Эцу проект тӀехь ма бара, иштта хир бу, хӀокхахь шен дегӀ долуш мост хир бу, пацан. ГӀаш нах дегӀ сел болур бу, машинаш кӀел хӀугас лелор мост бу. Шайга а хӀоттийна йолу срок ци тахана дӀабоьдуш бу болх, цхьа техникица, материалца, белхалош, цхьа а проблема йолуш хӀума дац.